pitäisikö teidän eläminen läpi etsiä? Vahel on suured inimesed palju abitumad, kui nad ise tahaksid. Praegusel ajal on võimatu, et eeskujulik nõukogude kooliõpetaja ei kuulu komparteesse. Uurimisega on süüdistuse juurde tulnud. Sa ei tohi kodud! Mis sa annud? Kõrvus on maailma! Meil on! Kus sa jooksed? Varsti me oleme kõik vangis. Ära nuta, tädi Anne. Siberisse saaksid ju jälle on ainaga kokku.